Abang, bèk tuwoe ibadat, Bang, beuh, bèk tuwoe seumayang, nyoe ka akhé donya, Bang. Karena geupeugah nyang kitab tafsir lhèe barosa, geupeugah tanyoe akan geutiek saboh bala nyang bala tersebut hana ubat, ya, nyoe jinoe kan corona, nyoe hana ubat lom, Bang. Awak lôn ka geukarantina seulama 15 uroe hana teubiet-teubiet, hana jaga saweue-saweue, nyoe kok brat ka parah inoe, Bang. Sampai watèe jamaah mantong, awak lôn nyoe ka geuyue baca Yasin tiep-tiep seupôt untuk tulak bala dan geuyue kheun kunut nazilah. Sedangkan kunut nazilah nyan, nyan adalah jalan terakhir untuk mandum-mandum, nyan jalan terakhir, hana jalan lé baru takheun kunut nazilah nyan. Óh lheueh nyan, geupeugah nyang tafsir lhèe, tanyoe geupeugah, kadang nam puasa nyoe ka terjadi dukhan apabila terjadi puasa bak uroe Jumat, nyan geupeugah akan na bala, bala terbesar geupeugah. Tanda kiamat terbesar akan terjadi. Hal nyan dipeugah lé NASA, dipeugah lé NASA akan rhot meteor geupeugah keunoe u donya, geupeugah sehingga satelit-satelit mandum-mandum pecah. Jadi tanyoe jam hana berlaku lé, moto hana berlaku lé, Honda hana berlaku lé, pesawat hana berlaku lé geupeugah. Nyan sang terjadi dukhan nyan perkiraan ureueng inoe geupeugah bak nam puasa geupeugah. Nyan akan seupôt-seupôt seulama 44 uroe. Nyan tanyoe meusapeue-sapeue hana tatu'oh, hana taseumbayang, hana tatujan, tapuasa hana tatujan, imsak hana tatujan, meusapeue-sapeue hana tatujan lé geupeugah lé gurèe nyang kitab. Alheuh nyan tanda kiamat lom geupeugah raja besar Islam, raja besar Islam geupeugah meuninggai, meuninggai jih akibat terbunuh. Nyoe jinoe neu Raja Salman jinoe, pengawal pribadi geuh mantong ka meuninggai. Lheueh gobnyan nyoe dalam pelarian geupeugah. Sedangkan geupeugah nyang kitab, óh watèe jameun nyan, raja Islam nyan imat kekuasaan raja lhèe boh putra mahkota. Nyoe jinoe beutôi lhèe boh putra mahkota nyang mat raja kerajaan Arab neu. Kiban kok ngeri ka awaknyan ka i-stop hai bi tamong lé, hai bi tamong lé ureueng jak tawaf Ka'bah. Nyan eu, kiban. Nyang geupeugah meunyoe seandai jih, nyang kitab tafsir lhèe geupeugah, meunyoe seandai jih dalam Ka'bah hana soe lé tawaf, nyan akan terjadi kiamat donya. Nyang terakhir nyang tawaf Ka'bah adalah Imam Mahdi. Nyoe jinoe Imam Mahdi ka na, Bang. Idéh geupeugah nyang saboh riwayat, idéh nyoe jinoe gobnyan teungoh berada di Palestina, cuma sidroe dua droe nyang teupeue gobnyan. Nyang teupeue gobnyan cuma sidroe dua droe, alheuh nyan jak putôh hai bak raja nyang zalim, jipeugah nanti Imam Mahdi ka na. Nyan jinoe Imam Mahdi sedang menuju keudéh u Meukah, jak tawaf sidroe. Singoh nyoe ka geutawaf sidroe geuh gobnyan, nyan berarti ka tanda nyang ka kiamat, treun Nabi Isa. Nyoe dua uroe teuk kadang ka trok Imam Mahdi keudéh u Arab. Jak tawaf sidroe geuh, angkeuh inan nanti. Inan nyang mat kerajaan Arab, nanti nyang pimpin kerajaan Arab adalah Imam Mahdi. Imam Mahdi nyan enteuk geuseumbahyang inan Mekah bersama Nabi Isa, gobnyan geuprang daju inan. Sedangkan tanyoe inoe, geupeugah nyang kitab tafsir lhèe, tanyoe ureueng nyang kon dari Arab prang dengan ureueng Hindia. Padahai nyata-nyata tanyoe musoh jinoe ureueng Cina. Tapi geupeugah nyang kitab ureueng Hindia. Lôn phon hana lôn teupeue cit, dudoe beutôi cit geupeugah, padahai inoe emang India teungoh berperang geupeugah. Angkeuh nyan neuseumbahyang, bang, kok ngeri, kadang watèe teuh hana trok 40 thon teuk kadang. Óh lheueh dukhan nyoe geupeugah 40 thon teuk masa untuk iteubiet mata uroe dari barat. Nyan 40 thon nyan kon lagèe watèe tanyoe. Kadang perkiraan geupeugah 1 tahun bandingan dengan 1 bulan, 1 bulan bandingan 1 minggu, 1 minggu bandingan 1 hari, 1 hari bandingan sesaat. Hana tatu'oh, meutateuek seumbahyang hana tatu'oh watèe. Maka jih, nyan di saat nyan kadang geupeugah enteuk akan troh daju. Daju nyan akan nyang mandum-mandum ureueng ipeungaruh mandum-mandum ureueng, mandum-mandum tanyoe geupeugah han geubi teubiet dari rumoh. Tanyoe supaya tanyoe bèk keunong daju nyan, geupeugah harus na surat Al-Kahfi beuteurafai dalam tuboh teuh 10 boh ayat pertama. Nyan iron beuneuhafai, na deungoe, Bang? Na deungoe, na deungoe lôn, nyoe nan sayang keudroe neuh, neuhafai surah Kahfi 10 boh ayat pertama. Nyan seumbahyang bèk tuwoe. Nyoe, nyan teuma neupeugah, emang hana lé watèe nyoe. Hana lé watèe beuleha-leha. Ka abéh masa, Bang. Han deungoe? Ka, Bang, beuh?